Maneyo jinghani dugor hono thum nei. A tenga poije no thele aro bej suk santi no thai. Mul hodat jangor bab bei ma bon lok. Digol hoyek maj dhori mirgi rugot gujer Ribeng Chakma nange 3 bojocche ekko sigon guro. Babo nang Boshisto Moni Chakma, ma nang Rina Chakma. Tara ghor olode Masmara. Digol hoyek maj dhori Ribeng Chakmare boiddo sigicche, daktaror sigicche gotte gotte bek tenga poije urei purelak tar bap ma a itto hudummoi. Ta bap mai aro holak, Makunda Preli salot gelle 13 tarigottun dhori 18 tarik song Ribeng Chakmare ICU-t borti rageyon. Hintu sej mej tenga poije no thanai ikke tara gorot agonne. Bap bei ma bon lok, ikkunu Ribeng Chakmar bap mai hoboronalot abor heinei bekkuno idu di at jur guri hojoli gottonne. 1 tenga, 2 tenga, je jedok pare Ribeng Chakmar sigiccher bolabol dibatte. Hodat agede jade jat togai, hangarai gat togai. Bap bei ma bon lok, tomar 1 tengar bolabol Ribeng Chakmar gom sigiccher biret sombol oi pare. Bolabol dibar sele account number 44617317671, IFSC code SBIN0064607, bank name SBI Bank. A Google Pay number 8132025866. A no ole comment box-ot QR code-ot di pariba. Ek ekkan hoboror somare gonatte obatte bege mili somar bodi follow guri thago Jum Sodok Times loge. Patturu turu. Mammi babon lok, ecche ami ama mo bei puttore onek doctor thum gurilong, ei hai hure, hai hure doctor boiddo bek thum gurilong, kintu amar bek tenga poijeyo sombol bek sej oye, ikkunu hingine iye guribong, hingine ami tare ikkunu sahajjo guribong, sahajjo guribar do hissu nei. Te hi hoide, amar do ikkunu tenga poije bek sej oye, tare sahajjo gotte gotte nei hole 2 lago hajar ecche jeyonnoi. Te ikkunu do hissu guribar nei. Ei sonotte ikkunu toma idu onurot thelode je jidu ago ama Chakma bap bei bonun ekkena help goccho, 10 tenga pare, 5 tenga pare, 1 tenga pare.